Nüüd kolmas tarkvara, mida me ülesvõtte lindistuse etappi juures vaatame, on AviScreen Classic. Avame tarkvara ja vaatame kõigepealt siis selle põhiseaded. Nimetatud tarkvara võimaldab meil üles võtta ainult pilti, ehk siis heli me ei saa lindistada. Aga mis on need põhiseaded, mida me siis selle tarkvara juures saame muuta? Mõistagi saame määrata ekraani osa, ala, resolutsiooni, mida me soovime lindistada, full screen siis muuhulgas. Seejärel me saame märkida ära, kas meie hiire kursorit näidatakse. Ja teine linnukene, mis osades tarkvarades kannab siis pan seadistuse nimetust, et kas hiire kursorit jälgitakse, follow the cursor mode. Seda me vaatame siis, kui me selle video ilma helita üles võtame. Shortcut saame seadistada jällegi kiirvaliku klahve. Video poole pealt saame ära märkida jällegi video kokkupakkimise algoritmi. Jällegi on siin valitud Desmit Screen Capture Codec, aga siin on meil näha ka siis uncompressed variant, nii et see uncompressed variant tekitab meil ligikaudu video, mis on 1 gigabait ühe minuti kohta, nii et kindlasti mitte seda kasutada. Kas videot mängitakse kohe maha? Play the video result when ready. Picture saame siis valida, mis moodi pilti talletatakse. GIF, JPG, BMP. Folder siis märgib meile, millisesse kataloogi mul video salvestatakse. Nii et selle poole pealt väga vähe seadistusi, kuid see tarkvara on siis enne kõike mõeldud ilma helita videote tegemiseks. Kui seadistused on paika pantud, siis juba capture video. Selles näites me vaatame siis, kuidas ekraani lindistada AviScreen Classic nimelise tarkvaraga. Pööran tähelepanu ka siis seadele follow the cursor mode, nii et siin on hetkel linnukesega tähistatud, mis siis tähendab seda, et lindistamise hetkel jälgitakse mul hiire liikumist. Ja lisaks sellele siis tuleb mainida, et video salvestatakse siin siis automaatselt juhusliku nimetusega, siin ta algab C-ga, siis on mingi numbrite jada, nii et see salvestatakse meie poolt märgitud kataloogi siin siis folder paani peal. Teeme siis selle video lindistuse läbi. Tuleb siis rõhutada seda, et video tegemisel heli ei lindistata, nii et ma püüan selle aja mikrofoni mitte rääkida. Nii et klikin nupul Capture Video. No nii, video sai üles võetud, nii et klikisin siin all nupu ribade peal siis Stop nupul ja pange siis tähele seda Media Playeri akent, kus see video hakkas automaatselt mängima, et kui ma hiirega liigun liiga kiiresti, siis on see videopilt suhteliselt halvasti jälgitav, nii et tuleks vältida selle seade kasutamisel Follow the Cursor Mode, siis hiire kiiret liigutamist või siis lülitada üldse see säte välja. Et sellisel juhul jällegi on tõenäoliselt mõistlikum lindistada tervet ekraani. Nii et nii palju siis AviScreen Classic nimelisest tarkvarast. Kiireks video lindistamiseks ilma helita on see enne kõike mõeldud.